Sectio 11, liber sextus Publii Vergilii Maronis Aeneidis libri 12. Haec est transcriptio vocis a societate LibriVoce facta. Omnia quae hic conservantur bono publico usui sunt. Vel ut plus scias, vel ut societatem adiuves, utinam revisas locum interretialem librivox.org. Alta voce legitur a Malone. Publii Vergilii Maronis Aeneidis sectio 11, liber sextus. Edidit Henry S. Friese. Sīc fātur lacrimāns, classīque inmittit habēnās, et tandem Euboicīs Cūmārum adlābitur ōrīs. Obvertunt pelagō prōrās, tum dente tenācī ancora fundābat nāvēs, et lītora curvae praetexunt puppēs. Iuvenum manus ēmicat ārdēns lītus in Hesperium, quaerit pars sēmina flammae, abstrūsa in vēnīs silicis, pars dēnsa ferārum tēcta rapit silvās inventaque flūmina mōnstrat. At pius Aenēās arcēs, quibus altus Apollō praesidet, horrendaeque procul sēcrēta Sibyllae, antrum immāne petit, magnam quī mentem animumque Dēlius īnspīrat vātēs aperitque futūra. Iam subeunt Triviae lūcōs atque aurea tēcta. Daedalus, ut fāma est, fugiēns Mīnōïa rēgna praepetibus pennīs ausus sē crēdere caelō, īnsuētum per iter gelidās ēnāvit ad Arctōs, Chalcidicaque levis tandem super adstitit arce. Redditus hīs prīmum terrīs tibi, Phoebē, sacrāvit rēmigium ālārum, posuitque immānia templa. In foribus lētum Androgeō, tum pendēre poenās Cēcropidae iussī, miserum, septēna quotannīs corpora nātōrum, stat ductīs sortibus urna. Contrā ēlāta marī respondet Gnōsia tellūs. Hic crūdēlis amor taurī, suppostāque fūrtō Pasiphaē, mixtumque genus prōlēsque bifōrmis, Mīnōtaurus inest, Veneris monumenta nefandae. Hic labor ille domus et inextrīcābilis error. Magnum rēgīnae sed enim miserātus amōrem Daedalus ipse dolōs tēctī ambāgēsque resolvit, caeca regēns fīlō vestīgia. Tū quoque magnam partem opere in tantō, sineret dolor, Īcare, habērēs. Bis cōnātus erat cāsūs effingere in aurō, bis patriae cecidēre manūs, quīn prōtinus omnia perlegerent oculīs, nī iam praemissus Achātēs adforet, atque ūna Phoebī Triviaeque sacerdōs, Dēiphobē Glaucī, fātur quae tālia rēgī: Nōn hoc ista sibi tempus spectācula poscit, nunc grege deum intāctō septem mactāre iuvencōs praestiterit, totidem lēctās dē mōre bidentēs. Tālibus adfāta Aenēān, nec sacra morantur iussa virī, Teucrōs vocat alta in templa sacerdōs. Excīsum Euboicae latus ingēns rūpis in antrum, quō lātī dūcunt aditūs centum, ōstia centum, unde ruunt totidem vōcēs respōnsa Sibyllae. Ventum erat ad līmen cum virgō, Poscere fāta tempus, ait, deus, ecce deus! Cui tālia fantī ante forēs, subitō nōn vultus, nōn color ūnus, nōn cōmptae mānsēre comae, sed pectus anhēlum et rabiē fera corda tument maiorque vidērī, nec mortāle sonāns, adflātum est nūmine quandō iam propiōre deī. Cessās in vōta precēsque, Trōs? ait Aenēa, cessās? Neque enim antedēhīscent attonitae magna ōra domūs. Et tālia fātus conticuit, gelidus Teucrīs per dūra cucurrit ossa tremor, funditque precēs rēx pectore ab īmō: Phoebe, gravēs Troiae semper miserātē labōrēs, Dardana quī Paridis dīrēxistī tēla manūsque, corpus in Aeacidae, magnās obeuntia terrās tot maria intrāvī duce tē, penitusque repostās Massȳlum gentēs praetentaque Syrtibus arva, iam tandem Ītaliae fugientīs prēndimus ōrās, hāc Troiāna tenus fuerit fortūna secūta. Vōs quoque, Pergameae iam fās est parcere gentī, dīque deaeque omnēs, quibus obstitit Īlium ingēns glōria Dardaniae, tūque, Ō sānctissima vātēs, praescia ventūrī, dā, nōn indēbita poscō, rēgna meīs fātīs, Latiō cōnsīdere Teucrōs errantīsque deōs agitātaque nūmina Troiae. Tum Phoebō et Triviae solidō dē marmore templum īnstituam fēstōsque diēs dē nōmine Phoebī. Tē quoque magna manent rēgnīs penetrālia nostrīs. Hīc ego namque tuās sortēs arcānaque fāta dicta meae gentī pōnam, lēctōsque sacrābō, alma, virōs. Foliīs tantum nē carmina mandā, nē turbāta volent rapidīs lūdibria ventīs, ipsa canās ōrō. Fīnem dedit ōre loquendī, at, Phoebī nōndum patiēns, immānis in antrō bacchātur vātēs, magnum sī pectore possit excussisse deum. Tantō magis ille fatīgat os rabidum, fera corda domāns, fingitque premendō. Ōstia iamque domus patuēre ingentia centum sponte suā, vātīsque ferunt respōnsa per aurās: Ō tandem magnīs pelagī dēfūncte perīclīs! Sed terrae graviōra manent, in rēgna Lāvīnī Dardanidae veniunt, mitte hanc dē pectore cūram. Sed nōn et vēnisse volent, bella, horrida bella, et Thybrim multō spūmantem sanguine cernō. Nōn Simois tibi nec Xanthus nec Dōrica castra dēfuerint, alius Latiō iam partus Achillēs, nātus et ipse dea, nec Teucrīs addita Iūnō usquam aberit, cum tū supplex in rēbus egēnīs quās gentēs Italam aut quās nōn ōrāverīs urbēs. Causā malī tantī coniūnx iterum hospita Teucrīs externīque iterum thalamī, tū nē cēde malīs, sed contrā audentior ītō, quam tua tē fortūna sinet. Via prīma salūtis, quod minimē rēris, Grāia, pandētur ab urbe. Tālibus ex adytō dictīs Cūmaea Sibylla horrendās canit ambāgēs antrōque remūgit, obscūrīs vērum involvēns; ea frēna furentī concutit et stimulō sub pectore vertit Apollō. Ut prīmum cessit furor et rabida ōra quiērunt, incipit Aenēās hērōs: Nōn ūlla labōrum, ō virgō, nova mī faciēs inopīnave surgit. Omnia praecēpī atque animō mēcum ante perēgī. Ūnum ōrō, quandō hīc īnfernī iānua rēgis dīcitur et tenebrōsa palūs Acheronte refūsō īre ad cōnspectum cārī genitōris et ōra contigat, doceās iter et sacra ōstia pandās, ille ego per flammās et mīlle sequentia tēla ēripuī hīs umerīs mediōque ex hoste recēpī, ille, meum comitātus iter, maria omnia mēcum atque omnīs pelagīque minās caelīque ferēbat, invalidus, vīrēs ultrā sortemque senectā. Quīn, ut tē supplex peterem et tua līmina adīrem, īdem ōrāns mandāta dabat, gnātīque patrisque, alma, precor, miserēre. Potes namque omnia, nec tē nēquīquam lūcīs Hecatē praefēcit Avernīs, sī potuit Mānīs arcessere coniugis Orpheus, Thrēïcia frētus citharā fidibusque canōrīs, sī frātrem Pollūx alternā morte redēmit redditque viam totiēns. Quid Thēsēa magnum, quid memorem Alcīdēn? Et mī genus ab Iove summō. Tālibus ōrābat dictīs, ārāsque tenēbat, cum sīc ōrsa loquī vātēs: Sate sanguine dīvom, Trōs Anchīsiadē, facilis dēscēnsus Avernō. Noctēs atque diēs patet ātrī iānua Dītis, sed revocāre gradum superāsque ēvādere ad aurās, hoc opus, hic labor est. Paucī, quōs aequus amāvit Iuppiter aut ārdēns ēvēxit ad aethera virtūs, dīs genitī potuēre; tenent media omnia silvae, Cōcȳtusque sinū lābēns circumvenit ātrō. Quod sī tantus amor mentī, sī tanta cupīdō est, bis Stygiōs innāre lacūs, bis nigra vidēre Tartara, et īnsānō iuvat indulgēre labōrī, accipe, quae peragenda prius. Latet arbore opācā aureus et foliīs et lentō vīmine rāmus Iūnōnī īnfernae dictus sacer; hanc tegit omnis lūcus, et obscūrīs claudunt convallibus umbrae, sed nōn ante datur tellūris operta subīre auricomōs, quam quī dēcerpserit arbore fētūs. Hoc sibi pulchra suum ferrī Prōserpina mūnus īnstituit. Prīmum āvulsō nōn dēficit alter aureus et similī frondēscit virga metallō. Ergō altē vestīgā oculīs et rīte repertum carpe manū, namque ipse volēns facilisque sequētur, sī tē fāta vocant, aliter nōn vīribus ūllīs vincere, nec dūrō poteris convellere ferrō. Praetereā iacet exanimum tibi corpus amīcī, heu nescīs, tōtamque incestat fūnere classem. Dum cōnsulta petis nostrōque in līmine pendēs, sēdibus hunc refer ante suīs et conde sepulchrō. Dūc nigrās pecudēs, ea prīma piācula suntō. Sīc dēmum lūcō Stygis et rēgna invia vīvīs aspiciēs. Dīxit, pressōque obmūtuit ōre. Aenēās maestō dēfīxus lūmine vultū ingreditur, linquēns antrum, caecōsque volūtat ēventūs animō sēcum, cui fīdus Achātēs it comes et paribus cūrīs vestīgia fīget. Multa inter sēsē variō sermōne serēbant, quem socium exanimum vātēs, quod corpus humandum dīceret. Atque illī Mīsēnum in lītore siccō, ut vēnēre, vident indignā morte perēmptum Mīsēnum Aeolidēn, quō nōn praestantior altō āere ciēre virōs Mārtemque accendere cantū. Hectoris hic magnī fuerat comes, Hectora circum et lituō pugnās īnsignis obībat et hastā. Postquam illum vīta victor spoliāvit Achillēs, Dardaniō Aenēae sēsē fortissimus hērōs addiderat socium, nōn īnferiōra secūtus. Sed tum, forte cavā dum personat aequora conchā, dēmēns, et cantū vocet in certāmina dīvōs, aemulus, exceptum Trītōn, sī crēdere dignum est, inter saxa virum spūmōsam immerserat undā. Ergō omnēs magnō circum clāmōre fremēbant, praecipuē pius Aenēās. Tum iussa Sibyllae, haud mora, festīnant flentēs, āramque sepulchrī congerere arboribusque caelōque ēdūcere certant. Itur in antīquam silvam, stabula alta ferārum, prōcumbunt piceae, sonat icta secūribus īlex, fraxineaeque trabēs cuneīs et fissile rōbur scinditur, advolvunt ingentīs montibus ornōs. Nec nōn Aenēās opera inter tālia prīmus hortātur sociōs, paribusque accingitur armīs. Atque haec ipse suō trīstī cum corde volūtat, aspectāns silvam immēnsam, et sīc forte precātur: Sī nunc sē nōbīs ille aureus arbore rāmus ostendat nemora in tantō, quandō omnia vērē heu nimium dē tē, vātēs, Mīsēne, locūtum est. Vix ea fātus erat, geminae cum forte columbae ipsa sub ōra virī caelō vēnēre volantēs, et viridī sēdēre solō. Tum maximus hērōs māternās adgnōscit avēs, laetusque precātur: Estē ducēs, ō sī qua via est, cursumque per aurās dīrigite in lūcōs, ubi pinguem dīves opācat rāmus humum. Tūque, Ō dubiīs nē dēfice rēbus, dīva parēns. Sīc effātus vestīgia pressit, observāns, quae signa ferant, quō tendere pergant, pāscentēs illae tantum prōdīre volandō, quantum aciē possent oculī servāre sequentem. Inde ubi vēnēre ad faucēs graveolentis Avernī, tollunt sē celerēs, liquidumque per āera lāpsae sēdibus optātīs gemina super arbore sīdunt, discōlor unde aurī per rāmōs aura refulsit, quāle solet silvīs brūmālī frīgore viscum fronde vīvere novā, quod nōn sua sēminat arbōs. Ecce croceō fētū teretēs circumdare truncōs. Tālis erat speciēs aurī frondentis opācā īlice, sīc lēnī crepitābat brattea ventō. Corripit Aenēās extemplō, avidusque refringit cūnctantem, et vātīs portat sub tēcta Sibyllae. Nec minus intereā Mīsēnum in lītore Teucrī flēbant, et cinerī ingrātō suprēma ferēbant prīncipiō pinguem taedīs et rōbore sectō ingentem strūxēre pyrам, cui frondibus ātrīs intexunt latera et fērālēs ante cupressōs cōnstituunt, decorantque super fulgentibus armīs, pars calidōs laticēs et aēna undantia flammīs expediunt, corpusque lavant frīgentīs et unguunt. Fit gemitus. Tum membra torō dēflēta repōnunt, purpureāsque super vestēs vēlāmina nōta coniciunt, pars ingentī subiēre feretrō, trīste ministerium, et subiectam mōre parentum āversī tenuēre facem. Congesta cremantur tūrea dōna, dapēs, fūsō craterēs olīvō. Postquam conlāpsī cinerēs et flamma quiēvit, reliquiās vīnō et bibulam lavāre favīllam, ossaque lēcta cadō tēxit Corynaeus aēnō, īdem ter sociōs pūrā circumtulit undā, spargēns rōre levī et rāmō fēlīcis olīvae. Lūstrāvitque virōs, dīxitque novissima verba. At pius Aenēās ingentī mōle sepulchrum impōnit, suaque arma virō, rēmumque tubamque, monte sub āëriō, quī nunc Mīsēnus ab illō dīcitur, aeternumque tenet per saecula nōmen. Hīs āctīs, propter exsequitur praecepta Sibyllae, spēlunca alta fuit, vastōque immānis hiātū, scrūpea, tūta lacū nigrō nemorumque tenebrīs, quam super haud ūllae poterant impūne volantēs tendere iter pennīs. Tālis sēsē hālitus ātrīs faucibus effundēns supera ad convexa ferēbant. Unde locum Grāī dīxērunt nōmen Aornōn. Quattuor hic prīmum nigrantēs terga iuvencōs cōnstituit, frontīque invergit vīna sacerdōs, et, summās carpēns media inter cornua saetās, ignibus impōnit sacrīs lībāmina prīma, vōce vocāns Hecatēn caelōque Erebōque potentem. Suppōnunt aliī cultrōs tepidumque cruōrem suscipiunt paterīs. Ipse ātrī velleris agnam Aenēās mātrī Eumenidum magnaeque sorōrī ēnse ferit, sterilemque tibi, Prōserpina, vaccam. Tum Stygiō rēgī nocturnās inchoat ārās et solida impōnit taurōrum vīscera flammīs, pingue super oleum īnfundēns ārdentibus extīs. Ecce autem, prīmī sub lūmina sōlis et ortūs, sub pedibus mūgīre solum et iuga coepta movērī silvārum, vīsaeque canēs ululāre per umbram adventante deā. Procul ō procul este, profānī, conclāmat vātēs, tōtōque absistite lūcō, tūque invāde viam, vāgīnāque ēripe ferrum. Nunc animīs opus, Aenēa, nunc pectore firmō. Tantum effāta furēns antrō sē immīsit apertō. Ille ducem haud timidīs vādentem passibus aequat. Dī, quibus imperium est animārum umbraeque silentēs, et Chaos et Phlegethōn, loca nocte tacentia lātē, sit mihi fās audīta loquī, sit nūmine vestrō pandere rēs altā terrā et cālīgine mersās. Ībant obscūrī sōla sub nocte per umbram, perque domōs Dītīs vacuās et inānia rēgna, quāle per incertam lūnam sub lūce malignā est iter in silvīs, ubi caelum condidit umbrā Iuppiter, et rēbus nox abstulit ātra colōrem. Vestibulum ante ipsum prīmīsque in faucibus Orcī lūctus et ultrīcēs posuēre cubīlia cūrae, pallentēsque habitant morbī, trīstisque senectūs, et metus, et male suāda famēs, ac turpis egestās, terribilēs vīsū fōrmae lētumque labōsque. Tum cōnsanguineus lētī sopor et mala mentis gaudia, mortiferumque adversō in līmine bellum, ferreī Eumenidum thalamī et discordia dēmēns, vīpereum crīnem vittīs innexa cruentīs. In mediō rāmōs annōsaque bracchia pandit ulmus opāca, ingēns, quam sēdem somnia volgō vāna tenēre ferunt, foliīsque sub omnibus haerent, multaque praetereā variārum mōnstra ferārum. Centaurī in foribus stabulant Siculaeque bifōrmēs, et centumgeminus Briareus, ac bēlua Lernae horrendum strīdēns, flammīsque armāta Chimaerā. Gorgōnēs Harpȳiaeque et fōrma tricorporis undae corripit hinc subitā trepidus formīdine ferrum. Aenēās strictamque aciem venientibus offert, et, nī docta comes tenuēs sine corpore vītās admoneat volitāre cavā sub imāgine fōrmae, inruat et frūstrā ferrō dīverberet umbrās. Hīc via, Tartareī quae fert Acherontis ad undās, turbidus hinc caenō vastāque vorāgine gurgēs aestuat, atque omnem Cōcȳtō eructat harēnam. Portītor hās horrendus aquās et flūmina servat terribilī squālōre Charōn, cui plūrima mentō cānitiēs inculta iacet, stant lūmina flammā, sordidus ex umerīs nōdō dēpendet amictus. Ipse ratem contō subigit vēlīsque ministrat, et ferrūginea subvectat corpora cymba. Iam senior, sed crūda deō viridisque senectūs. Hūc omnis turba ad rīpās effūsa ruēbat, mātrēs atque virī, dēfūnctaque corpora vītae magnanimum hērōum, puerī innūptaeque puellae, impositīque rogīs iuvenēs ante ōra parentum. Quam multum in silvīs autumnī frīgore prīmō lāpsa cadunt folia, aut ad terram gurgite ab altō quam multae glomerantur avēs, ubi frīgidus annus trāns pontum fugant et terrīs immittit aprīcīs, stābant ōrantēs prīmī trānsmittere cursum, tendēbantque manūs rīpae ulteriōris amōre. Nāvita sed trīstis nunc hōs, nunc accipit illōs, ast aliōs longē submōtōs arcat harēnā. Aenēās, mīrātus enim mōtusque tumultū: Dīc, ait, Ō virgō, quid vult concursus ad amnem, quidve petunt animae, vel quō discrīmine rīpās hae linquunt, illae rēmīs vada līvida verrunt? Ollī sīc breviter fāta est longaeva sacerdōs: Anchīsā generāte, deum certissima prōlēs, Cōcȳtī stāgna alta vidēs Stygiamque palūdem, dī cuius iūrāre timent et fallere nūmen. Haec omnis, quam cernis, inops inhumātaque turba est. Portitor ille Charōn, hī quōs vehit unda sepultī, nec rīpās datur horrendās et rauca fluenta trānsportāre prius, quam sēdibus ossa quiērunt. 100 errant annōs volitantque haec lītora circum. Tum dēmum admissī stāgna exoptāta revīsunt. Cōnstitit Anchīsā satus et vestīgia pressit, multa putāns sortemque animō miserātus inīquam. Cernit ibi maestōs et mortīs honōre cārentīs Leucaspim et Lyciae ductōrem classis Orontēn, quōs, simul ā Troiā ventōsa per aequora vectōs, obruit Auster aquā involvēns nāvemque virōsque. Ecce gubernātor sēsē Palinūrus agēbat, quī Libycō nūper cursū, dum sīdera servat, exciderat puppī mediīs effūsus in undīs. Hunc ubi vix multa maestum cognōvit in umbrā, sīc prior adloquitur: Quis tē, Palinūre, deōrum ēripuit nōbīs mediōque sub aequore mersit? Dīc age, numquam mihi fallāx haud ante repertus hoc ūnō respōnsō animum dēlūsit Apollō, quī fore tē pontō incolumem fīnēsque canēbat ventūrum Ausoniōs. Ēn haec prōmissa fidēs est? Hic autem: Neque tē, Phoebī, cortīna fefellit, dux Anchīsiadē, nec mē deus aequore mersit, namque gubernāclum multā vī forte revulsum, cui datus haerēbam cūstōs cursusque regēbam, praecipitāns trāxī mēcum. Maria aspera iūrō nōn ūllam prō mē tantum cēpisse timōrem, quam tua nē spoliātā armīs, excussa magistrō, dēficeret tantīs nāvis surgentibus undīs. Trēs Notus hībernās immēnsa per aequora noctēs vēxit mē violentus aqua, vix lūmine quārtō prōspexam Ītaliam summā sublīmis ab undā. Paulātim adnābam terrae, iam tūta tenēbam, nī gēns crūdēlis, madida cum veste gravātum prēnsantemque uncīs manibus capita aspera montis, ferrō invāsisset praedamque ignāra putāsset. Nunc mē flūctus habet, versatque in lītore ventī, quod tē per caelī iūcundum lūmen et aurās, per genitōrem ōrō, per spēs surgentis Iūlī, ēripe mē hīs invicte malīs, aut tū mihi terram inice, namque potes, portūsque requīre Velīnōs. At tū, sī quā via est, sī quam tibi dīva creātrīx ostendit, neque enim, crēdō, sine nūmine dīvum flūmina tanta parās Stygiamque innāre palūdem, dā dextram miserō et tēcum mē tolle per undās, sēdibus ut saltem placidīs in morte quiēscam. Tālia fātus erat, coepit cum tālia vātēs: Ō haec, Palinūre, tibi tam dīra cupīdō, tū Stygiās inhumātus aquās amnemque sevērum Eumenidum aspiciēs rīpamve iniussus adībis? Dēsine fāta deum flectī spērāre precandō, sed cape dicta memor, dūrī sōlātia cāsūs. Nam tua fīnitimī longē lātēque per urbēs prōdigiīs āctī caelestibus ossa piābunt et statuent tumulum et tumulō sollemnia mittent, aeternumque locus Palinūrī nōmen habēbit. Hīs dictīs cūram ēmōtae pulsusque parumper corde dolor trīstī gaudet cognōmine terra. Ergō iter inceptum peragunt fluviōque propinquant, nāvita quōs iam inde ut Stygia prōspexit ab undā. Per tacitum nemus īre pedemque advertere rīpae, sīc prior adgreditur dictīs atque increpat ultrō: Quisquis es, armātus quī nostra ad flūmina tendis, fāre age, quid veniās, iam istinc et comprime gressum. Umbrārum hic locus est, somnī noctisque sopōrae. Corpora vīva nefās Stygiā vectāre carīnā. Nec vērō Alcīdēn mēnsum laetātus euntem accēpisse lacū, nec Thēsīa Pīrithoumque, dīs quamquam genitī atque invictī vīribus essent, Tartareum ille manū cūstōdem in vincula petīvit. Ipsius ā soliō rēgis trāxitque trementem. Hī dominam Dītīs thalamō dēdūcere adortī. Quae contrā breviter fāta est Amphrȳsia vātēs: Nūllae hīc īnsidiae tālēs, absiste movēre, nec vim tēla ferunt, licet ingēns iānitor antrō aeternum lātrāns exsanguīs terreat umbrās. Casta licet patruī servet Prōserpina līmen, Trōius Aenēās pietātem īnsignis et armīs ad genitōrem īmās Erebī dēscendit ad umbrās. Sī tē nūlla movet tantae pietātis amīgō, at rāmum hunc (aperit rāmum, quī veste latēbat) agnōscās. Tumida ex īrā tum corda resīdunt, nec plūra hīs. Ille admīrāns venerābile dōnum fātālis virgae, longō post tempore vīsum, caeruleam advertit puppim rīpaeque propinquat. Inde aliās animās, quae per iuga longa sedēbant, dēturbat laxatque forōs. Simul accēpit alveō ingentem Aenēān, gemuit sub pondere cymba sūtilis et multam accēpit rīmōsa palūdem. Tandem trāns fluvium incolumīs vātemque virumque īnfōrmī līmō glaucaque expōnit in ulvā. Cerberus haec ingēns lātrātū rēgna trifaucī personat, adversō recubāns immānis in antrō. Cui vātēs, horrēre vidēns iam colla colubrīs, melle sopōrātam et medicātīs frūgibus offam obiēcit. Ille, famē rabidā tria guttura pandēns, corripit obiectam atque immānia terga resolvit fūsus humī, tōtōque ingēns extenditur antrō. Occupat Aenēās aditum cūstōde sepultō, ēvāditque celer rīpam inremeābilis undae. Continuō audītae vōcēs vāgītus et ingēns infantumque animae flentēs in līmine prīmō, quōs dulcis vītae exsortēs et ab ūbere raptōs abstulit ātra diēs et fūnere mersit acerbō. Hōs iuxtā falsō damnātī crīmine mortis, nec vērō hae sine sorte datae sine iūdice sēdēs, quaesītor Mīnōs urnam movet, ille silentem conciliumque vocat vītāsque et crīmina discit. Proxima deinde tenent maestī loca, quī sibi lētum īnsontēs peperēre manū, lūcemque perōsī prōiēcēre animās, quam vellent aethere in altō nunc et pauperiem et dūrōs perferre labōrēs. Fās obstat, trīstīque palūs inamābilis unda alligat, et noviēns Styx interfūsa coercet. Nec procul hinc partem fūsī mōnstrantur in omnem lūgentēs campī, sīc illōs nōmine dīcunt, hīc, quōs dūrus amor crūdēlī tābe perēdit. Sēcrētī cēlant callēs et Myrtōn circum silva tegit. Cūrae nōn ipsā in morte relinquunt. Hīs Phēdram Procrimque locīs maestamque Eriphȳlēn, crūdēlis nātī mōnstrantem volnera, cernit, Evadnenque et Pasiphaën, hīs Lāodamīa, it comes et iuvenis quondam, nunc fēmina, Caeneus. Rūrsus et in veterem fātō revolūta figūram, inter quās Phoenissā recēns ā volnere Dīdō errābat silva in magnā, quam Trōius hērōs, ut prīmum iuxtā stetit agnōvitque per umbram obscūram, quālem prīmō quī surgere mēnse aut videt aut vīdisse putat per nūbila lūnam, dēmīsit lacrimāns, dulcīque adfātus amōre est: Īnfēlīx Dīdō, vērus mihi nūntius ergō vēnerat exstīnctam ferrōque extrēmā secūtam? Fūneris heu tibi causā fuī? Per sīdera iūrō, per superōs, et sī qua fidēs tellūre sub īmō est, invītus, rēgīna, tuō dē lītore cessī. Sed mē iussa deum, quae nunc hās īre per umbrās, per loca senta sitū cōgunt, noctemque profundam, imperiīs egēre suīs, nec crēdere quīvī, hunc tantum tibi mē discessū ferre dolōrem. Siste gradum, tēque aspectū nē subtrahe nostrō. Quem fugis? Extrēmum, fātō quod tē alloquor, hoc est. Tālibus Aenēās ārdentem et torva tuentem lēnībat dictīs animum, lacrimāsque ciēbat. Illa solō fīxōs oculōs āversa tenēbat, nec magis inceptō voltum sermōne movētur, quam sī dūra silex aut stet Marpēsia cautēs. Tandem corripuit sēsē, atque inimīca refūgit in nemus umbriferum, coniūnx ubi prīstinus illī respondet cūrīs aequatque Sychaeus amōrem. Nec minus Aenēās, cāsū percussus inīquō, prōsequitur lacrimāns longē et miserātur euntem. Fīnis sectiōnis 11. Altā vōce legitur ā Malōne. Inde datum mōlītur iter, iam quārā tenēbant ultima, quae bellō clārī sēcrēta frequentant. Hic illī occurrit Tȳdeus, hic inclitus armīs Parthenopaeus et Adrastī Pallantis imāgō. Hic multum flētī ad superōs bellōque cadūcī Dardanidae, quōs ille omnēs longō ōrdine cernēns ingemuit, Glaucumque Medontaque Thersilochumque, trēs Antēnoridās Cererīque sacrum Polyphoeten Īdaeumque, etiam currūs, etiam arma tenentem. Circumstant animae dextra laevaque frequentēs, nec vīdisse semel sat est. Iuvat usque morārī et cōnferre gradum et veniendī discere causās. At Danaum procerēs Agamemnoniaeque phalangēs ut vīdēre virum fulgentiaque arma per umbrās, ingentī trepidāre metū, pars vertere terga, ceu quondam petiēre ratēs, pars tollere vōcem exiguam, inceptus clāmor frūstrātur hiantēs. Atque hic Priamiden laniātum corpore tōtō Dēiphobumque videt, lacerum crūdēliter ōra, ōra manūsque ambās populātaque tempora raptīs auribus et truncās inhonestō volnere nārēs. Vix adeō agnōvit pavitantem et dīra tegentem supplicia et nōtīs compellat vōcibus ultrā: Dēiphobē armipotēns, genus altō ā sanguine Teucrī, quis tam crūdēlēs optāvit sūmere poenās, cui tantum dē tē licuit? Mihi fāma suprēmā nocte tulit fessum vastā tē caede Pelasgum prōcubuisse super cōnfūsae strāgis acervum. Tunc egomet tumulum Rhoetēō in lītore inānem cōnstituī, et magna manēs ter vōce vocāvī. Nōmen et arma locum servant, tē, amīce, nequīvī cōnspicere et patriā dēcēdēns pōnere terrā. Ad haec Priamidēs: Nihilō tibi, amīce, relictum; omnia Dēiphobō solvistī et fūneris umbrīs. Sed mē fāta mea et scelus exitiāle Lacaenae hīs mīsēre malīs. ille haec monumenta relīquit, namque, ut suprēmam falsa inter gaudia noctem ēgerimus, nōstī, et nimium meminisse necesse est, cum fātālis equus saltū super ardua venit Pergama et armātum peditem gravis attulit alvō, illa, chorum simulāns, evantēs orgia circum dūcēbat Phrygiās, flammam in mediā tenēbat ingentem et summā Danaōs ex arce vocābat. Tum mē cōnfectum cūrīs somnōque gravātum īnfēlīx habuit thalamōs pressitque iacentem dulcis et alta quiēs placidaeque simillima mortī. Ēgregium intereā coniūnx arma omnia tēctīs āmovet et fīdum capitī subdūxerat ēnsem. Intrā tēcta vocat Menelāum et līmina pandit, scīlicet, id magnum spērāns fore mūnus Amantī, et fāmam exstinguī veterem sīc posse malōrum. Quid moror? Inrumpunt thalamō, commissa additur ūna hortātor scelerum Aeolidēs: dī, tālia Grāīs īnstaurātē, piō sī poenās ōre reposcō. Sed tē, quī vīvum cāsūs, age, fāre vicissim attulerint: pelagīne venīs errōribus āctus, an monitū dīvum, an, quae tē fortūna fatīgat, ut trīstēs sine sōle domōs, loca turbida adīrēs? Hāc vice sermōnum roseīs Aurōra quadrīgīs iam medium aetheriō cursū trāiēcerat axem, et fors omne datum traherent per tālia tempus. Sed comes admonuit, breviterque adfāta Sibylla est: Nox ruit, Aenēa, nōs flendō dūcimus hōrās. Hic locus est, partēs ubi sē via findit in ambās, dexterā quae Dītīs magnī sub moenia tendit, hāc iter Ēlysium nōbīs, at laeva malōrum exercet poenās et ad impia Tartara mittit. Dēiphobus contrā: Nē saevī, magnus obortīs discēdam, explēbō numerum redarque tenebrīs. Ī decus, ī, nostrum, meliōribus ūtere fātīs. Tantum effātus et in verbō vestīgia torsit. Respicit Aenēās subitō et sub rūpe sinistrā moenia lāta videt, triplicī circumdata mūrō, quae rapidus flammīs ambit torrentibus amnis. Tartareus Phlegethōn, torquetque sonantia saxa. Porta adversā, ingēns, solidōque adamante columnae, vīs ut nūlla virum, nōn ipsī exscindere ferrō caelicolae valeant. Stat ferrea turris ad aurās, Tīsiphonēque sedēns, palla succīncta cruentā, vestibulum exsomnī servat noctēsque diēsque. Hinc exaudīrī gemitūs et saeva sonāre verbera, tum strīdor ferrī tractaeque catēnae. Cōnstitit Aenēās, strepitūque exterritus haesit: Quae scelerum faciēs, ō virgō, effāre, quibusve urguentur poenīs, quī tantus plāgor ad aurās? Tum vātēs sīc ōrsa loquī: Dux inclutē Teucrum, nūllī fās castō scelerātum īnsistere līmen, sed mēcum lūcīs Hecatē praefēcit Avernīs, ipsa deum poenās docuit perque omnia dūxit. Gnōsius haec Rhadamanthus habet, dūrissima rēgna, castīgatque clauditque dolōs subigitque fātum īrī, quaequisse apud superōs, fūrtō laetātus inānī, distulit in seram commissa piāculā mortem. Continuō sontēs ultrīx accīncta flagellō Tīsiphonē quatit īnsultāns, torvōsque sinistrā intentāns anguis vocat agmina saeva suōrum. Tum dēmum horrisonō strīdentēs cardine sacrae panduntur portae, cernis, cūstōdia quālis vestibulō sedeat, faciēs quae līmina servet, 50 ātrīs immānis hiātibus Hȳdra saevior intus habet sēdem. Tum Tartarus ipse bis patet in praeceps tantum tenditque sub umbrās, quantus ad aetherium caelī suspectus Olympum. Hic genus antīquum terrae, Tītānia pūbēs, fulmine dēiectī fundō volvuntur in īmō. Hīc et Aeolidās geminōs immānia vīdī corpora, quī manibus magnum rescindere caeclum adgressī, superīsque Iovem dētrūdere rēgnīs. Vīdī et crūdēlis dantem Salmōneā poenās, dum flammās Iovis et sonitus imitātur Olympī. Quattuor hīc invectus equīs et lampada quassāns per Grāium populōs mediāque per Ēlidis urbem ībat ovāns, dīvomque sibi poscēbat honōrem, dēmēns, quī nimbōs et nōn imitābile fulmen āere et cornipedum pulsū simulāret equōrum. At pater omnipotēns dēnsum inter nūbila tēlum contorsit, nōn ille facēs nec fūmeā taedīs lūmina, praecipitemque immānī turbine adēgit. Nec nōn et Tityōn, terrae omniparentis alumnum, cernere erat, per tōta novem quī iūgera corpus porrigitur, rōstrōque immānis voltur obuncō immortāle iecur tondēns fēcundaque poenīs vīscera rīmāturque epulīs, habitatque sub altō pectore, nec fibrīs requiēs datur ūlla renātīs. Quid memorem Lapithās, Ixiōna Pīrithoumque, quōs super ātra silex iam iam lāpsūrā cadentīque imminet adsimilis, lūquent geniālibus altīs aurea fulcra torīs, epulaeque ante ōra parātae rēgificō luxū. Fūriārum maxima iuxtā accubat, et manibus prohibet contingere mēnsās, exsurgitque facem attollēns atque intonat ōre. Hīc, quibus invīsī frātrēs, dum vīta manēbat, pulsātusve parēns et fraus innexa clientī, aut quī dīvitiīs sōlī incubuēre repertīs, nec partem posuēre suīs, quae maxima turba est. Quīque ob adulterium caesī, quīque arma secūtī impia, nec veritī dominōrum fallere dextrās, inclūsī poenam exspectant, nē quaere docērī quam poenam, aut quae fōrma virōs fortūnave mersit. Saxa ingēns volvunt aliī, radiīsque rotārum districtī pendunt, sedet aeternumque sedēbit īnfēlīx Thēseus, Phlegiāsque miserrimus omnēs admonet, et magnā testātur vōce per umbrās: Discite iūstitiam monitī, et nōn temnere dīvōs. Vēndidit hīc aurō patriam dominumque potentem, imposuit fīxī lēgēs pretiō atque refīxit. Hīc thalamum invāsit nātae vetitāsque hymenaeōs, ausum omnēs immāne nefās ausōque potītī. Nōn mihi sī linguae centum sint ōraque centum, ferrea vōx, omnīs scelerum comprēndere fōrmās, omnia poenārum percurrere nōmina possim. Haec ubi dicta dedit Phoebī longaevā sacerdōs: Sed iam age, carpe viam et susceptum perfice mūnus, adcelerēmus, ait. Cyclōpum ēducta camīnīs moenia cōnspiciō et adversō fornice portās. Haec ubi nōs praecepta iubent dēpōnere dōna. Dīxerat, et pariter gressī per opāca viārum corripiunt spatium medium foribusque propinquant. Occupat Aenēās aditum, corpusque recentī spargit aquā, rāmumque adversō in līmine fīgit. Hīs dēmum exāctīs, perfectō mūnere dīvae, dēvēnēre locōs laetōs et amoena virēcta fortūnātōrum nemorum sēdēsque beātās. Longior hic campus aether et lūmine vestit purpureō, sōlemque suum sua sīdera nōrunt. Pars in grāmineīs exercent membra palaestrīs, contendunt lūdō et fulvā luctantur harēnā. Pars pedibus plaudunt chorēās et carmina dīcunt. Nec nōn Thrēicius longā cum veste sacerdōs obliquitur numerīs septem discrīmina vōcum. Iamque eadem digitīs, iam pectine pulsat eburnō. Hic genus antīquum Teucrī, pulcherrima prōlēs, magnanimī hērōēs, nātī meliōribus annīs, Īlusque Assaracusque et Troiae Dardanus auctor. Arma procul currūsque virum mīrātur inānēs. Stant terrā dēfīxae hastae, passimque solūtī per campum pāscuntur equī. Quae grātia currum armōrumque fuit vīvīs, quae cūra nītentēs pāscere equōs, eadem sequitur tellūre repostōs. Cōnspicit, ecce, aliōs dextrā laevaque per herbam vēscentēs laetumque chorō paeānā canentēs. Inter odōrātum laurī nemus, unde supernae plūrimus Ēridanī per silvam volvitur amnis. Hic manus ob patriam pugnandō vulnere passī, quīque sacerdōtēs castī, dum vīta manēbant, quīque piī vātēs et Phoebō digna locūtī. Inventās aut quī vītam excoluēre per artēs, quīque suī memorēs aliōs fēcēre merendō. Omnibus hīs nivea cinguntur tempora vittā, quōs circumfūsōs sīc est adfāta Sibylla: Mūsaeum ante omnēs (mediam nam plūrima turba hunc habet) atque umerīs exstantem suspicit altīs: Dīcite, fēlīcēs animae, tūque, optime vātēs, quae regiō Anchīsēn, quis habet locus? Illīus ergō vēnimus et magnōs Erebī trānsnāvimus amnēs. Atque huic respōnsum paucīs ita reddidit hērōs: Nūllī certa domus; lūcīs habitāmus opācīs, rīpārumque torōs et prāta recentia rīvīs incolumus. Sed vōs, sī fert ita corde voluntās, hoc superāte iugum et facilī iam trāmite sistam. Dīxit, et ante tulit gressum, campōsque nītentēs dēsuper ostentat. Dehinc summā cacūmina linquunt. At pater Anchīsēs, penitus convalle virentī inclūsās animās superumque ad lūmen itūrās lūstrābat, studiō recolēns, omnemque suōrum forte recēnsēbat numerum cārōsque nepōtēs, fātaque fortūnāsque virum mōrēsque manūsque. Is ubi tendentem adversum per grāmina vīdit Aenēān, alacrīs palmās utrasque tetendit, effūsaeque genīs lacrimae, et vōx excidit ōre: Vēnistī tandem, tuaque exspectāta parentī vincit iter dūrum pietās? Datur hōra tuērī, nāte, tua, et notās audīre et reddere vōcēs? Sīc equidem dūcēbam animō rēbarque futūrum, tempora dīnumerāns, nec mē mea cūra fefellit, quās ego tē terās et quanta per aequora vectum accipiō, quantīs iactātum, nāte, perīclīs, quam metuī, nē quid Libyae tibi rēgna nocērent. Ille autem: Tua mē, genitor, tua trīstis imāgō saepius occurrēns haec līmina tendere adēgit. Stant sale Tyrrhēnō classēs, dā iungere dextram, dā, genitor, tēque amplexū nē subtrahe nostrō. Sīc memorāns largō flētū simul ōra rigābat. Ter cōnātus ibi collō dare bracchia circum, ter frūstrā comprēnsa manūs effugit imāgō. Pār levibus ventīs volucrīque simillimā somnō intereā vīdit Aenēās in valle reductā sēclūsum nemus et virgulta sonantia silvae, Lēthaeumque, domōs placidās quī praenatat amnem, hunc circum innumerae gentēs populīque volābant. Ac velut in prātīs, ubi apēs aestāte serēnā flōribus īnsīdunt variīs et candida circum līlia funduntur, strepit omnis murmure campus, horrēscit vīsū subitō causāsque requīrit īnscius Aenēās, quae sint ea flūmina porrō, quīve virī tantō complērint agmine rīpās. Tum pater Anchīsēs: Animae, quibus altera fātō corpora dēbentur, Lēthaeī ad flūminis undam sēcūrōs laticēs et longa oblīvia pōtant. Hās equidem memorāre tibi atque ostendere cōram iam prīdem hanc prōlem cupiō ēnumerāre meōrum, quō magis Ītalia mēcum laetēre reperta. Ō pater, anne aliquās ad caelum hinc īre putandum est, sublīmēs animās, iterumque ad tarda revertī corpora? Quae lūcīs miserīs tam dīra cupīdō? Dīcam equidem, nec tē suspēnsum, nāte, tenēbō. Suscipit Anchīsēs atque ōrdine singula pandit. Prīncipiō caelum ac terrās campōsque liquentīs lūcentemque globum lūnae Tītāniaque astra spīritus intus alit, tōtamque īnfūsa per artūs mēns agitat mōlem et magnō sē corpore miscet. Inde hominum pecudumque genus vītaeque volantum, et quae marmoreō fert mōnstra sub aequore pontus. Igneus est ūllīs vigor et caelestis orīgō sēminibus, quantum nōn noxia corpora tardant. terrēnīque hebetant artūs moribundaque membra. Hinc metuunt cupiuntque dolent gaudentque, dispiciunt clausae tenebrīs et carcere caecō. Quīn et suprēmō cum lūmine vīta relinquit, nōn tamen omne malum miserīs nec funditus omnēs corporeae excēdunt pestēs, penitusque necessest multa diū concrēta modīs inolēscere mīrīs. Ergō exercentur poenīs, veterumque malōrum supplicia expendunt, aliae panduntur inānēs suspēnsae ad ventōs, aliī sub gurgite vastō īnfectum ēluitur scelus aut exūritur ignī. Quisque suōs patimur manēs. Exinde per amplum mittimur Ēlysium et paucī laeta arva tenēmus, dōnec longa diēs, perfectō temporis orbe, concrētam eximit lābem pūrumque relinquit aetherium sēnsum atque aurae simplicis ignem. Hās omnēs ubi mīlle rotam volvēre per annōs, Lēthaeum ad fluvium deus ēvocat agmine magnō, scīlicet immemorēs supera ut convexa revīsant, rūrsus et incipiant in corpora velle revertī. Dīxerat Anchīsēs, nātumque ūnaque Sibyllam conventus trahit in mediōs turbamque sonantem. Et tumulum capit, unde omnēs longō ōrdine possit adversōs legere et venientem discere vultūs. Nunc age Dardaniam prōlem, quae deinde sequātur glōria, quī maneant Itala dē gente nepōtēs, inlūstrīs animās nostrumque in nōmen itūrās, expediam dictīs et tē tua facta docēbō. Ille vidēs, pūrā iuvenis quī nītitur hastā, proximā sorte tenet lūcīs loca, prīmus ad aurās aetheriās Italō commixtus sanguine surget, silvius, Albānum nōmen, tua postuma prōlēs, quem tibi longaevō sērum Lāvīnia coniūnx ēducet silvīs rēgem rēgumque parentem. Unde genus longa nostrum dominābitur Albā, proximus ille Procās, Troiānae glōria gentis, et Capys et Numitor et quī tē nōmine reddit silvius Aenēās, pariter pietāte vel armīs ēgregius, sī umquam rēgnandum accēperit Album. Quī iuvenēs, quantōs ostentant, aspice, vīrēs, atque umbrāta gerunt cīvīlī tempora quercū. Hī tibi Nōmentum et Gabiōs urbemque Fīdēnam, hī Collātīnās impōnent montibus arcēs, Pomētiōs, castrum Cinuī Bolamque Coramque, haec tum nōmen erunt, nunc sunt sine nōmine terrae. Quīn et avō comitem sēsē Māvortius addet Rōmulus, Assaracī quem sanguinis Īlia māter ēdūcit. Vidēn, ut geminae stant vertice cristae, et pater ipse suō superum iam signat honōre? Ēn huius, nāte, auspiciīs ille inclutā Rōmā imperium terrīs, animōs aequābit Olympō, septemque ūna sibi mūrō circumdabit arcēs, fēlīx prōle virum, quālis Berecyntia māter invehitur currū Phrygiās turrīta per urbēs, laeta deum partū, centum complexa nepōtēs, omnes caelicolas, omnes super alta tenentes. Huc geminas nunc flecte acies, hanc aspice gentem Romanosque tuos, hic Caesar et omnis Iuli progenies, magnum caeli ventura sub axem. Hic vir, hic est, tibi quem promitti saepius audis, Augustus Caesar, divi genus, aurea condet saecula, qui rursus Latio, regnante per arva Saturno quondam, super et Garamantas et Indos proferit imperium. Iacet extra sidera tellus, extra anni solisque vias, ubi caelifer Atlas axem umero torquet stellis ardentibus aptam. Huius in adventum iam nunc et Caspia regna responsis horrent divum et Maeotia tellus, et septemgemini turbant trepida ostia Nili. Nec vero Alcides tantum telluris obivit, fixerit Aeripedem cervam licet aut Erymanthi pacarit nemora et Lernam tremefecerit arcu. Nec, qui Pampineis victor iuga flectit habenis, Liber, agens celso Nysae de vertice tigres, et dubitamus adhuc virtutem extendere factis aut metus Ausonia prohibet consistere terra? Quis procul ille ramis insignis olivae sacra ferens, nosco crines incanaque menta, regis Romani, primus qui legibus urbem fundabit, Curibus parvis et paupere terra missus in imperium magnum? Cui deinde subibit, otia qui rumpet patriae residesque movebit Tullus in arma viros et iam desueta triumphis agmina? Quem iuxta sequitur iactantior Ancus, nunc quoque iam nimium gaudens popularibus auris vis et Tarquinios reges animamque superbam ultoris Bruti fascesque videre receptos. Consulis imperium hic primus saevasque secures accipiet, natosque pater nova bella moventes ad poenam pulchra pro libertate vocabit. Infelix, utcumque ferent ea facta minores, vincit amor patriae laudumque immensa cupido. Quin Decios Drusosque procul saevumque securi aspice Torquatum et referentem signa Camillum. Ille autem, paribus quas fulgere cernis in armis, concordes animae nunc et dum nocte premuntur. Heu quantum inter se bellum, si lumina vitae attigerint, quantas acies stragemque ciebunt aggeribus socer Alpinis atque arce Monoeci descendens, gener adversis instructus Eovis! Ne, pueri, ne tanta animis adsuescite bella, neu patriae validas in viscera vertite vires. Tuque, prior, tu parce, genus qui ducis Olympo, proice tela manu sanguis meus. Ille triumphata Capitolia ad alta Corintho victor aget, curum, caesis insignis Achivis, eruet ille Argos Agamemnoniasque Mycenas. Ipsumque Aeaciden, genus armipotentis Achilli, ultus avos Troiae, templa et temerata Minervae, quis te, magne Cato, tacitum aut te, Cosse, relinquat? Quis Gracchī genus aut geminōs, dua fulmina bellī, Scīpiadās, clādem Libyae parvōque potentem Fābricium, vel tē sulcō Serrāne, serentem? Quō fessum rapitis, Fabiī? Tū maximus ille es, ūnus quī nōbīs cūnctandō restituis rem. Excūdent aliī spīrantia mollius aera, crēdō equidem, vīvōs dūcent dē marmore vultūs, ōrābunt causās melius, caelīque meātūs dēscrībent radiō et surgentia sīdera dīcent. Tū regere imperiō populōs, Rōmāne, mementō. Hae tibi erunt artēs pācīsque impōnere mōrem, parcere subiectīs et dēbellāre superbōs. Sīc pater Anchīsēs, atque haec mīrantibus addit: Aspice, ut īnsignis spoliīs Mārcellus opīmīs ingreditur, victorque virōs superēminet omnīs. Hīc rem Rōmānam magnō turbante tumultū sistet, eques sternet Poenōs Gallumque rebellem, tertiaque arma patrī suspendet captā Quirīnō. Atque hic Aenēās (ūna namque īre vidēbat ēgregium fōrmae iuvenem et fulgentibus armīs, sed frōns laeta parum et dēiectō lūmina vultū): Quis, pater, ille, virum quī sīc comitātur euntem? Fīlius, anne aliquis magnā dē stirpe nepōtum? Quī strepitus circā comitum, quantum īnstar in ipsō! Sed nox ātra caput trīstī circumvolat umbrā. Tum pater Anchīsēs, lacrimīs ingressus obortīs: Ō gnāte, ingentem lūctum nē quaere tuōrum. Ostendent terrīs hunc tantum fāta, neque ultrā esse sinent. Nimium vōbīs Rōmāna propāgō vīsa potēns, superī, propria haec sī dōna fuissent. Quantōs ille virum magnam Māvortis ad urbem campus aget gemitūs, vel quae, Tiberīne, vidēbis fūnera, cum tumulum praeterlābere recentem! Nec puer Īliaca quisquam dē gente Latīnōs in tantum spē tollit avōs, nec Rōmula quondam ūllō sē tantum tellūs iactābit alumnō. Heu pietās, heu prīsca fidēs invictaque bellō dextera! Nōn illī sē quisquam impūne tulisset obvius armātō, seu cum pedēs īret in hostem, seu spūmantīs equī foderet calcāribus armōs. Heu miserandē puer, sī qua fāta aspera rumpās, tū Mārcellus eris, manibus date līlia plēnīs, purpureōs spargam flōrēs, animamque nepōtis hīs saltem accumulem dōnīs et fungar inānī mūnere. Sīc tōtā passim regiōne vagantur āeris in campīs lātīs, atque omnia lūstrant. Quae postquam Anchīsēs nātum per singula dūxit, incenditque animum fāmae venientis amōre. Exin bella virō memorat, quae deinde gerenda, Laurentīsque docet populōs urbemque Latīnī, et quō quemque modo fugiatque feratque labōrem. Sunt geminae somnī portae, quārum altera fertur cornea, quā vēris facilis datur exitus umbrīs, altera candentī perfecta nitēns elephantō, sed falsa ad caelum mittunt īnsomnia Mānēs. Hīs ubi tum nātum Anchīsēs ūnaque Sibyllam prōsequitur dictīs, portaque ēmittit eburna, ille viam secat ad nāvēs sociōsque revīsit. Tum sē ad Cāiētae rēctō fert līmite portum, ancora dē prōrā iacitur, stant lītore puppēs. Finis sectiōnis 12. Altā vōce legitur A. Malone.